Queremos encontrar que la derivada de f de x es igual a x veces el pecado hiperbólico de x, más 2 veces el coseno hiperbólico x. Notaremos cómo se aplica este primer término a las funciones, por lo que tendremos que aplicar su regla de producto para encontrar la derivada de este término aquí. Así que echamos un vistazo a nuestras fórmulas derivadas. Necesitaremos su regla de producto declarado aquí. Además de las fórmulas derivadas que implican sen x hiperbólico y cosen x hiperbólico, que serían estas dos fórmulas aquí. Entonces, comencemos configurando nuestra derivada. F' de x puede ser igual a la derivada del primer término, que nuevamente requiere la regla del producto. Entonces, la primera función es si la segunda función es la función hiperbólica sin. Entonces la derivada de este término sería el primera función, x, multiplicada por la derivada de la segunda función, que es hiperbólica sin x. Además de la segunda función o hiperbólica sin x. Veces la derivada de la primera función, que será la derivada de x. Y luego más la derivada de 2 veces hiperbólico cosin x. Cosine x. Observe cómo, debido a que esta derivada requiere su regla de producto, no encontramos ningún derivado en este primer paso, solo tenemos su regla de producto, y ahora volveremos y encontraremos las derivadas. Aquí, aquí y aquí. Entonces f' de x puede ser igual a x veces la derivada de hiperbólica sin x. Observe cómo esta fórmula derivada aquí incluye la regla de la cadena, pero como sería igual a x, y u' sería igual a 1, esta derivada no requiere la regla de la cadena. Entonces nuestra derivada sería simplemente hiperbólica cosin x plus hiperbólica sin x. Veces la derivada de x, que es solo 1. Más la derivada de 2 veces hiperbólico cosin x. Lo cual, una vez más, no requiere la regla de la cadena, por lo que nuestra derivada sería 2 veces hiperbólica sin x. Entonces esta es nuestra derivada, pero podemos seguir adelante y combinar estos dos términos aquí, porque son como términos. Entonces f' de x es igual a 3 hiperbólicos sin x. Más x hiperbólico cosin x. Cosine x. Y eso lo hará para este ejemplo. Espero que hayas encontrado esto útil.